Hello, muntina um ka ngailut tah ka nam mipite ho jouse nabonchauvin salam kahin bol uve. Tulai huinun dan ahoi talou jeh in, muntin gamtin a hin thusoh jat chom chom hi asoh jingin, tuni ngel ngel in jong Meitei te in Delhi khopi muna kiphinna anei jeh uvin, mi 200 val police in aman e ti thulhut jong kimu in, maban hi ichan geiya Meitei te in Kuki te chunga hi natoh ahin nei diu ham ti chu het ahi naipon, hijeh chun i umna cheh uva chingthei tah in hinkho mang u hite. Chukit le janlhah a chun Vivek Nagar kiti Bangalore khopi muna Meitei te akitit khom uvin meeting anei uve ti jong, video jinga jong a proof akimu in, hijongle hiche chungchang thu hi helou lai, lungboi mi tampi um diu jeh u chun, ken jong kahet thei chan, kakhol thei chan kakhol in ahile, Jiribam muna Meitei mi gup, numei chapang mi gup ho kithana, amaho hi chu ipi ham condolence program chu amai anei u ahi, tin ken kahet dol a chun, thu kajah dol a chun hiche chu ahi in. Hijongle ipi lunggel toh gon anei u ham ti vang chu koimacha he, Meitei te tilou ngal aumpoi. Hijeh chun Bangalore khopi muna hihen lang, Chennai hihen lang, Mumbai, Delhi, hoilai mun hijongle Kuki chate ho i umna mun cheh uva hin vakhu bangin chingthei tah in hinkho mang u hitin. Kuki te hi lhangpi a gasei dingin, restaurant neocha cha ana tong, pub ma ana tong ti hi itam uvin. In jot phat u jong hi jan pung 1, 12, pung 11 ti lah ngel ahi in. Hijeh chun masanga kenga lamlha hon jong kengin lamlha pou hitin. Ahithei chan in safe na dingin gari kibook u hitin. Chule chang kiti mong mong a hin lamlha pou hite ti chu nam mipite koma kahin vailhah nom ahi e. Chukit le thusoh dang khat na chun Joint Henampur Student Organization kiti khat in press release ahin bol uvin, hiche amaho press release a chu ahile November 16, 2024 nikho a kipat na hi Michael Lamjathang kiti pa hin Mizo gam ahin chotlut thei lou ding ahitai ti thusoh chu akimu kit in ahi. Ipi jeh ham iti ahile, Jiribam muna numei, Meitei numei mi gup, amaho lunghempina thuthot anei jeh chu ahi jong akiti. Tahchapa gam le nam a dinga ahinkho phal a pasal mi 10 hinkho in achan tauvin lunghempina thuthot kiti ahin nei poi. Chukit le melse tah in isopinu u Josangkim Hmar lungsetna bei hela alhuh akiladoh a. Hitia chu ahing changa kigou vama rape kibol a, lunghempina thuthot neilouva. Ipi ati ahile, agalmi, igalmi u, Meitei te thi nikho a hitobang lunghempina thuthot ahin nei ham. Igel a hile vang, lainat umtah khat jong chu ahi kit thou ve. Ka nam mipite ho jouse, Michael Lamjathang thu vang hi ken achen achai jong kasei nom poi, achen achai jong kahe poi, hijongle hitobanga khotona bei hela, anam mi panpi tah sanga, melma langa panga, hitia niseh a Meitei toh kihou jinga, Meitei toh talk show nei jing vang ken jong kapom pon. Ipi hijongle, ama jong hung kisih intin, nikho khat le anam mi langa pan ahin lah ding hi ikinepnau hi mai e. Ichan geiya na atoh a, ichan geiya akisah vangin, Kuki sunga lamkai ho ahin, Kuki sunga student organization lam chom chom ho koima in ama chunga hin action jong ala poi, chu hi ingaito le vang lainat umtah khat jong chu ahi e. Tuni nikho hin ka nam mipite ho mi tampi hin akidong u hen lang hile, Michael Lamjathang support vang i umlou ding u ahin, hijongle nabol khel tai, nasei khel e, naval e tia social media mangcha a ahil ding le apoh thei ding vang khatcha i um pouve. Ama hi eiho a dinga vang hi koimachan alona ji jong chu ihet lou khat jong chu ahi thouve. Kasei khel a hijongle neina ngaidam uvin lang. Hichan chu hung hitante, tuni nikho a thusoh ilah khom u.